Ku bo ta mira. Eyakulashon ta e kontrakshon ku tin riba henter e liña di e bo bisa e organonan seksual di hende hòmber ku ta pone ku bo bisa e kontenido di e vesikula ku tin e almasenahe di sperma ta bini afó. Pero si e kantidat ei no ta hopi, e persona por sinti e kontrakshonnan tòg, e ta sinti e eyakulashon tòg, pero e no ta mir'é den kantidat. Nos ta bai pa nos dos ultimo preguntanan ora pa yega aki. Kinana mi wak si ta mas blanku tambe ta kai bo piská nan vèt? No, bo sa, mi no sa, mi tin ku bai chèk ku e segun. Mas blanku ta masha dushi mi por. E ta masha dushi si, pero mi no sa. No, e ta dushi. O sardinchi no ta mas blanku chikí? No ta mag, no? Ta e nan ku ta bini piska mi den punta ku e. Si, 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 si. Shonila bia den. Ai, ai. Aki nan pregunta, nan ta papia di, si. Bon dia, dòkter Iangelo. E remedi Etoricosip shin 20 e por traha riba bo bista paso asina mi bebe e remedi aki mi ta mira manera wazig y mi enkelnan ta hincha. Etoricoxib ta eigenlijk e nomber generico pa un Arcoxia, nos conoce hopi a Arcoxia, Arcoxia nomber di marca, ta esun prome cu a bin cune riba e mercado. E ta un anti-inflamatorio. Mi no sa si e ta causa esey, e ta un anti-inflamatorio cu nos ta usa contra di dolor, pero ke ta bisa si e ta traha riba su liki, su bobo? E ta traha riba su bista, e ta, CBB, e remedi ta pone mira wazig y su enkelnan ta hincha. Mi no sa si esei, si e ta, no, mi tin ku wak esei pasobra por ta ku e ta hasi bo e bo ya bisa e lagrimanan tiki, mi no sa tin bia bo por haña esei pero no, mi no tine na awor aki. Dokter, ora mi ta pafó den dia, dus mi ta kana bai bin en verband ku labament di paña enzovoort enzovoorts, mi a ripará ku mi wowonan ta haña friu òf mèkè mèkè blanku. Kiko esei ta? Ta algu normal? Bon, wak, ora ku bo wowonan ta haña manera mèkè mèkè blanku ta limpia, ta limpiando sí. Bo wowo, pasobra kiko nos ta produsí lágrima p'e? Ta pa laba e wowo kontinuo. Anto si tin shushi ka drenta, bakteria ka drenta, e ta likidá esaki. Anto bo por hañ'é den forma di mèkè mèkè. Ultimo pregunta, Dòkter, tur bia ku mi mester bai uriná mi ta sinti ku mi tin bai af òf mi ta bai af. Esei ta normal? Si tabata semper asina, si. Pasobra e por ta ku e persona aki ta hasi esei semper, pero si ta asina ku ta kos nobo, anto nos por papia di un inkontinensia, inkontinensia di di shushi ta alvi, anto nos tin wak ta kiko a sosodé riba e trayekto aki, dikon awor derepente e persona tin esaki. Sea ku el a kambia su dieta, pasobra esei por, tin bia bo ta kambia bo dieta òf ta tin un E un kos ku a sosodé den su trayektoria di bida, ataka selebral òf kiko ta ku ta tei, pero mester di mas informashon pa sa dikon e kos aki a sosodé awor. Si ta di semper, ok, pero si ta awor la sosodé, algu a sosodé, sea bo a kambia bo dieta manera nos a bisa tambe. Wak ta sina final aki. Hopi pregunta keda tras pero ya, ora yega. Bon, ya, nos tin, nos a hasi nos best, nos a kore riba nos Si, si a kore duru riba nan, si, korekto. Ok, nos ta despedí e ora ei pa Tribuna Popular hasi su entrada i nos ta desea bo un felis djasabra. Te otro siman ku Dios ke. Oye, di forma ki ta mester na final di otro programa ku Dòkter Marilyn Moses informando bo tokante bo salú pa loke ta e danki na bo partisipashon tambe i e preguntanan ku a drenta na nos app 525 75 25. Na kontinuashon, Tribuna Popular. Patrosiná pa APFO, Landsloterij, E-Zone, Mosafil Business Center i Flow Curaçao. E e. Ya kaba mi paketenan a yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bestel pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51, 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Simplemente no tin riba e oferta di Flow ora bo combina bo internet di cas cu bo Hybrid Mobile Plan. Bundle bo internet di cas cu bo Hybrid Plan y spaar 25% riba bo mobile plan. Plus haña un telefon Samsung gratis! Cu Flow bo ta sali ganá ora bo bundle. Bishita nos den store of online na discoverflow.co anto registra pa bo combinacion sin igual awe mes. Samsung device disponibel tanten tin na stock. Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugar amplio pa stashoná auto. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. Corda, de ultimo un miyon pe aña aki. Falta cinco dia mas. Bo cumpra drechi caba? Mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Fanátikonan di beisbòl, t'esaki ta eksperensia e temporada binti 24 di Major League Baseball bo ta bib'é riba Flow! Mira nos muchanan hunga bala den Major League Baseball sintá den komodidat di bo kas. Pidi bo pakete eksklusivo di Major League Baseball riba Flow i disfrutá di kada hugada. Registrá awe mes via WhatsApp 521 20 82 òf bishitá e tienda di Flow na Saliña. E pakete ta kosta 105 florin den un pago òf dos pago di 65 florin. Major League Baseball bo ta mir'é mas dushi riba Flow! Atras! Atras! Ayo! Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di Otrobanda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugar amplio pa stashoná auto. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. E e, ya caba mi paketenan yega? Nan ta rapido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo, sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bostèl'e pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jacob Posner 101, nèt banda di Bulchans. Ku su number telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Kòrda, e último un mion p'e aña aki. Falta sinku dia mas pa kumpra e drechi kaba. Mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Nos ta on? Sí, bo ta on. No. Shonan tur. Shonan tur, morgen bon dia. Tribuna Popular, vivo, vivo, manera bo acostumbrá. Nos ta saliendo na radio, sí, no? Sí, nos ta on. Sí, nos ta on, on. Nos ta on, ya. Shonan, despues di un anochi di awaseru, lo meinta algun parti di Kòrsou ta na awa kai. Nos ta desea bo un felis meinta. Dushi sniknanan. Awe tampoco Alison no t'ei. Alison, nos Prome Minister manda ta un palabra di halago pa bo, deseando bo forsa y pronto recuperacion completo. Por tanto nan ta bisa, e nan a puntra mi cu si Alison ta censura, nos ta censura Alison pa no bini, pasobra el a bisa cu E grupo di parlamentario di MFK ta inepto. Awel, na Radio Hoya no tin censura. Radio Hoya si no ta paga ningun programa. Radio Hoya, aunke programanan no ta academico, nos ta dal bay sin ningun censura. Romualdo. Bon dia, bon dia di mi parti tambe, oyentenan, coleganan riba tribuna. Bon dia. Bon dia na tur hende na cas. Anto pa mi atrobe un placer di ta riba tribuna sinta aki. Anto un saludo tambe pa nos colega Alison. Rochelle na berde, tur nos speransa. E mi ta kere bale la pena di bèrdat pasa e programa aki ku pida beeld p'e no mira boso. So boso ta boso ta komo krea henter un kos tur siman atrobe. Si mi ta na berde. Berde ku krèm. Berde ku? Krèm. Bon pa nos, si un ta un ta na berde so. Berde ta domina si, of no Angelo? E berde ta hala bo atenshon. E berde ta hala bo atenshon. Speransa. Komo no? Bon dia. No, oyentenan nos tei felis riba djasabra meinti ki di por tei atrobe den tribuna nos tambe. Un saludo pa Alison mas ku klaro deseando tambe pronto rekuperashon. Un saludo tambe pa nos minister di hustisia. Ayera nos a topele na un evento di skol einanan. Si, si, si. Dinámiko, dinámiko. Ma papia ku ne mesora, mira ki on top of things. Dus un saludo p'e. Djis ki nos ta invit'é, komo ta bisa, dentro de poko. Pasobra den tur e baiben ku sindikatonan, mi ke men kon mi a binti ta nos minister di BPD awor aki. Nos a dun'é un tempu ei, e ta preparando, mi ta imaginá si, pero nos ta bai ya invitá e mes pa bini. Pa awor aki nos karteranan. Eso seria. Mi ta siguiendo. Sí, nos tin paso awe, awe ta último djasabra di luna, promesa ora ku ta último djasabra di luna, sino ki ta e dia pa e Health Happy Hour. Tan kustumbrá di Terra Force Health and Wellness Center Iron Highway Weg 30 A for di dies or te kuater di atardi pues henter bo ta sa di kualke momento ku bo sinti mente paso ratu bo por pasa chèk bo salú di dies or pa diesdos or nan ta chèk su preshon i tambe e ardunan di diesdos or pa diesdos or lo tin e charla titulá Tin Cura cu ayuda di informacion apropiado. Men whatever bo ta bo ta sinti, si bo tin informacion apropiado, tin cura, tin manera di yuda esey. Durante e charla bo haña pues informacion di entre otro e consecuencia di un homocisteina halto, homocisteina halto y con pa atende cune. Entre dies or pa cuater. pa un konsulta personal kòrtiku pa hasi bo preguntanan di salú. Bo por hasi kompra haña dòbel firma riba bo karchi di loyalidat i haña bo deskuento instantáneo òf e posibilidat di haña un skèn kòrtiku grátis. Pues, na manera di kustumber, koe kome koe bebe no por falta i refresko saludabel i tambe famoso sòpi di pampuna. Pues nos ta warda bo na Terreforce Health and Wellness Center na Mahaiweg 30 A. E ta e ta pegá ku e konsultorio di Dòkter Thompson, kisas un poquito mas sí. So aki bo ta mira tòg basta hopi shoinan tambe. Anto ya, bo por yama tambe na 694 91 99 serka Carly Boon, bo konsehero di salú. Pues bo mester a wòrdu skuchando nos durante tribuna mas grave bo ta prepará sali bai chèk bo salú. Importante nos invertí den esei tambe. Un saludo a Tijna na Hulanda ta Elmer Soliana y su rumannan tur cerca ta pasia na Arnhem scuchando nos. Elmer bo sa riba vakantie bo merece bo cu señora y famia rumannan tur aya na Hulanda. Anos tabata keda su ruman keda su a sali como regreso sa regresa a Facebook caminda ta amante di Facebook dus si bo ta bisa un cos bo no por Facebook so. Mi no tin face ni bek ni nada ni Facebook ni bekboek ni nada pa mi por sigui bo. Mi tin en berdad mi Facebook account pero mas bien ta mi yu muhe ora ki ta na Kòrsou e ta hasi algu tambe pasobra ami nos ta skucha e por na tur plataforma ku mi sa paga tin dje. Mi no ta manera ku nan a reakshoná riba e kòmbersashon nos a tin siman pasá ku Minister. Sa Cooper, huntu ku nos, ami aparentemente lo a bai di akuerdo ku señor Cooper su pensamentu i punto di bista. Ma kiko ta pasa? Nos a revista kaba ku nos pone un kos den e programa aki, ku tin grabá bai banko kuné. Si, mi a bisa, bo ta bai banko kuné, nan ta cash no. Te mende nos den e kaso ku nan ke informá bo nos posishon a manera ke tabata siman pasá e ta awe ainda. Punto i e dicho. Ami ami loke a añadí pasobra mi ta bisa nos a papia siman pasá bèrdat ku señor Cooper i el a menshoná e echo ku nan lo tin ku bai adaptá lei pues den kaso ku e adaptashon ei bini el a splika por manera ku lei ta awor aki e ta loke nos miti. Mi ta kere ke mes tambe a splika esei ya amo komprende sierto sinta den tribuna aki manera e lei ta awor aki ta loke ku e kier a splika ta pues bo no tin bo no por kere uit pa e penshonado. Inclusive ambtenarennan di dos tin cos na caminda. Sí, sí, pero e manera cu se ocupa di duidelijk tambe sí, cu e proposicion cu e ley cu nan loke cambia y pa los etcetera, e ora ey den tal caso e dia ta pa bay dje banda ey, pero den momento ey en todo caso sí. Leon e duro e sa usa e fábula ta bon fábula no ta yama ni nada e fábula ta pa bo comprende ku nos nos pone punto di bista ku tur manda obra nos a buska tur informashon anto aki nan ta yega di bista aki nan lo kisita kuminsá. Bueno, el a duna su splikashon. I i esta por wens ainda, no? Pasobra te ainda nògmals ta un ta un intenshon, e ta papia di di e intenshon. I no ta un echo ainda tampoko. Nos tin afspraak ku dos hende ku nos lo yama nan. Nos ta bai papia ku nos invitado over di Pen and Rose. Hopi toevallig, awe mi hinta un hende yama mi bisa mi, Bo sa ta abogado di ken Pen and Rose ta ta? Di oh, oh, oh. No mi sabi tambe mi ta bai asa. Ah? Sabi mi ta bai asa? No na korda mi e relashon. A mi asa feira mi inta si. Sí. Nos on? Sí, nos on. Señores, damas y caballeros, nos tin na línea señor Etienne Eis. Cu nos a bay papia un rato snikinana over di un articulo cu a sali cu mi toch no tabata kere sa su opinion riba dje. Manera boso sa Etienne Eis ta un di e fiscalistanan, e ta meester Etienne Eis, pero el a haci fiscal recht, anto naturalmente e ta e homber ideal aki na Kòrsou. Si bo ke puntr'é na algo over di fiscal, Kono se yama fiskal na papiamentu? Fiskalia. Fiskalia ta e te homber. Señor Etienne, bon dia. Sí, tocayo y tur hendenan den studio y bon dia y tambe na tur radio escucha. Felizmente. Señor Reis, bon dia pa bo tambe. Mi ke kumsa mesora. Den e stuk ta pará, anto un desishon ku Staten tuma No necesariamente na mi wak mi ta forwote. Si, no necesariamente mester tin implicacion pa cu ningun otro instancia. Mi ta kere ta bon pa bo cuminsa cu splica e vooral e cuminsamentu di e stuk. Sale sele como manda? Si. Bo ke bo ke lese prome of bo ke lag'e? Bo bo manda pa mi. Ok. Pero kiko bo ke hasi? Bo ke lese of bo ke lag'e reakshoná prome? Mi ke pa señor Eis reakshoná anto despues pa nos pasa pa e oyentenan tambe. Ok. Ok, bon. Mi ta kere ta bon pa hende komprendé e konteksto den kua e moshon a tuma lugá. Ta asina ku den Boso a traducié como fiscalia. Laat asumí que esei ta correcto. Den e mundu di fiscalia of e mundu fiscal ta usual cu ora un ley ta drenta na vigor of ora un minister entrega un propuesta, un proyecto di ley na parlamento, Si den e lei ei tin benefisio pa e pagadó di belasting, e por midi e indulgensia, midi e gevoelens, manera nan ta bisa na hulandes, di Staten, pa sa ku e por kuminsá implementá e parti ei for di e momento ku el a entregá e propuesta di lei na Staten. Anto esei ta enserá ku ora Staten despues di tratamentu di e lei, por ehempel, ta dura seis luna, Staten ta aprobá e lei ei ku forsa retroaktivo, te na momentu ku e minister a hasi su deklarashon. Mi ta tuma un ehemplo. Si minister ke oumentá e aftrek riba mucha, riba yu, si minister ke oument'é, anto e ta manda un propuesta di lei parlamento, e ta bisa parlamento tene kos di esaki ta e propuesta di lei, esaki mi tin pensá di bai hasi, pero mi ke pa e kos e drenta na vigor for di e aña aki. Pero si parla si parlamento ta ta para positivo pa cu e ley ey, e ta anuncia sin cu e ley a drenta na vigor, e ta anuncia publicamente cu desde e aña aki hende ta cuminsa haña aftrek, mientras tanto parlamento ta trata e ley, despues di tanto luna e ley ta drenta na vigor, pero e ley ta drenta na vigor. Te for di e momento ku e minister a anunsiá ku e lei òf e benefisionan pa e pagadó di belasting ta drenta na vigor. Dus ta bon pa bo komprondé e konteksto ei. Ta den e konteksto ei nos ta bai bèk awor na e moshon. Dikon gobièrnu tabata tin interes pa bai Staten, bai Staten ku un propuesta di lei Anto bai Staten pa urgi Staten su bendishon pa ku e propuesta di lei ei. Pasobra gobièrnu ta pensa ku si na momentu ku Staten duna bendishon na e propuesta di lei ei, e lei ei na modo di papia ta tapa e akshonnan di e minister. Kemendi ta salvaguardiá òf ta dèk, manera nan bisa na hulandes, e akshon ku e minister a hasi. Esta p'esei gobièrnu ta tin purá pa bai parlamento ku un propuesta di lei i midi parlamento su sentimientonan pa ku e akshon di e minister. Mi ke pausera un rato akinan pasobra mi sa ku mi a splika mi mes klaramente riba e asuntu aki. Si tin pregunta riba e e konsepto te ainda. Pa mi e ta Pa mi, si, pa mi ta duidelijk. Pa mi tambe. Si, awor pregunta Ok. ta. Nos ta bai e segundo Ah, stap ok, e ori. bon. Uhu. Ok, nos ta bai e segundo stap. Den e kaso aki E minister a hasi un deklarashon di eksoneracion di belasting, aunke den parlamento el a bisa nunca hasié, pero en todo caso e ta pará riba Facebook, Facebook, sí. y Corte di Husticia a trece dilanti den caso di priva, dus den caso di algun pagador di belasting, cu minister a declara Ku e persona ei, ounke ta por a paga e belasting, ounke tin manera pa paga e belasting, no tin nodi di paga e belasting ei. Esei yama eksonerashon òf kwijtschelding. Bo pone tur klas di nòmber. En todo kaso, basá riba deklarashon di e minister, e persona ei no ta tin nodi paga belasting, konforme deklarashon di hues. Pero na momento ku minister a hasi e deklarashon ei, e no ta tin un konsepto di lei, e no a manda e konsepto di lei e Staten, ni el a pidi Staten pa su bendishon. E no a hasi nada di e kosnan ei, pero el a hasi un deklarashon si. Awor ki e minister of gobierno ke hasi awor? Ku forsa retroaktivo, ke men despues ke el a hasi e deklarashon, para bo manera mi a splika awor ati ei, bo tin un bai parlamento prome ku un propuesta di lei, despues bo ta hasi e deklarashon pending tratamentu di e propuesta di lei. Pero den e kaso aki, Minister a hasi un deklarashon, no tabatin ni mes un propuesta di lei, no a bai parlamento probé, pero minister a hasi e deklarashon ei kaminda no tin un base legal. Pero awor aki gobierno di bisa ok no, nos ta ban drecha e kos ei, nos ta bai despues di e akto awor bai pidi bendishon di parlamento pa su akto. Pa asina kubri e falta di e echo ku e minister no a bai prome ku su akto parlamento. Anto ta esei ta e kos ku por pone, pasobra riba esei awor Ministerio Públiko òf Korte di Hustisia tin un bai pensa, epa wanta, E akshon, e moshon di Staten ei, e ta kubri e akshon di e minister si òf nò? Esei ta e diskushon na e momentunan aki. Anto ta esei mi kier a trese ku e artíkulo. Por sierto, bastante mi artíkulo ta un opinion ku mi a duna den un appgroep. Di un òf otro manera el a sali den publisidat. Anto awe mi ta ña mi ta duna splikashon tokante dje. Awo, Mi por considera, mi por considera e cualquier manera um, Romualdo a drenta un toko cu un bleke saldinchi cu ribai cune, anto ora cu polis a bin ta busca moda pa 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 aresta Romualdo, su mama ta bisa ata ki ata sin cu el ki nan nan leu maya asunto ei. Si, korekto. Si. Anto nos ta bin ku un proposishon di lei ku altamente saldinchi i ora achteraf no ta strafbaar mas. Esei ta e diskushon. Mi, mi opinion muy personal, pero bo mes sa kon huristanan ta, huristanan tin e tendensia di no duna opinion mientrastanto ku e kos ta kushinando, e kos un grupo di siudadano a hasi, a entrega un un keho, un aangifte, na pidi korte pa instruí Ministerio Públiko pa persiguí e persona konserní. Anto desishon tin ku kai riba e asuntu ei. Te asina leu, por sierto, ku a sigui via di korant, pasobra e datosnan mi no tin konkretamente. A ménos ku bo yama Anto nos huristanan, nos huristanan tin e tendensia di wanta te ora e desishonnan ei kai promé ku duna un opinion. Pero laga nos bisa koutelosamente, mi ta trese dilanti mirando ku den e kaso spesífiko aki no a detektá ningun momento e intenshon di e minister pa salvaguardiá su akshon ku un propuesta di lei. E pensamentu a bin despues ku kaso a bai den korte, ku konsehonan di sera bisa ku e akto no tin base legal, etcetera, etcetera, a bini ku e pasonan aki. Pues einanan e pregunta ta keda pa ku korte, anto den mi konsepto e moshon di Staten ei no tin ningun, ningun, ningun efekto at all riba locual e minister a haci. Pues, pero laga nos wak con e e procedura ta bay, kico ta opinion di Ministerio Publico, ki ta cosnan cu e ta wak cu nos no ta wak, kico ki ta cosnan cu Corte ta wak cu nos no sa ainda. Finalmente nos tur tin cu baha cabes pa locual Corte dicidi. Ami tin un pregunta, señor Reis. Bo ta tende hopi, anto entre otro den Parlamento bin dilanti, ta contra di cual ley e minister a actua? Anto mi pregunta ta, bo mester tin un base legal pa actua of e hecho cu no tin base legal ta haci bo acto ilegal? Bon, lami kuminsá na bisa atrobe e prinsipio. Nos ta biba den un asina yamá estado di derecho. Kiko esei ke men? Un estado di derecho ta nifiká ku tur poder ku delastu un hende tin riba e isla aki, delastu un poder, mi ta ripití, delastu un poder ku tur hende tin riba e isla aki mester ta basá riba lei. Delastu un poder. Ta p'esei e yama estado di derecho. E no ta estado polisial, e no ta un diktatura, e no ta un monarkia bieu kaminda ta rei ta disidí. Den e pais aki nos konosé estado di derecho. Tur, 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 delastu un, delastu un desishon di, laga nos keda na gobièrnu aki, delaster un desishon mester ta basá riba lei. Awor si, tin lei ta bisa bo esaki so bo por hasi, tin lei ta bisa bo bo tini, bo tin espasio pa disidí. Bo tin, manera nan ta bisa, discretionaire bevoegdheid. Bo tin gebonden bevoegdheid, gebonden ke men di, ta asina ke bo tin ku hasi. Bo tin un discretionaire bevoegdheid ku ta bisa bo, bo tin mag di hasié. Abo disidí kon bo ta hasié. Pero ta basá riba lei e ta. Kende ningun hende no por tuma ningun desishon, pues ni exoneracion di belasting, Si e no ta basá riba un lei. Ok. Nos por esei bon bon kla dilanti, no tin ningun ningun, no por tin ningun desishon, diskushon riba esei, no laga ningun hende brua bosan kabes. Nos ta biba den estado di derecho. Esei e kos ei ke men. Un dia mas, estado di derecho ta nifiká ningun klase di poder no por ser ehersé si e no ta basá riba un lei. Awor laga nos bai bin aki danan den e kaso spesífiko aki. Den e kaso spesífiko aki mi no ta kòrda e artíkulonan for mi kabes, pero den e aangifte ku a ser tresé dilanti tin un par di kos. E artíkulo ta bisa, artíkulo ku ta papia di ambtsmisdrijf, minister, un tiki for mi kabes. Bo no tin mag di duna instrukshonnan kontra di lei òf kaminda no tin un base legal p'e. Minister no tini outoridat pa schelde kwijt belasting di ningun hende. Niun kaminda den lei no tin outoridat ei. Tin pará den lei si, ku bo sa sintá den sala ei i ami ta obligá pa paga belasting. Tin pará den lei si ku ontvanger ta midi bo forsa di pago, anto e por drenta areglo ku bo si òf no, òf keda sin kobra un parti pasobra e ta mira ku bo no por, bo no tin e forsa pa paga. Ningun kaminda di lei, jamas nos papia di estado di derecho, ningun kaminda di lei ta duna, es mas, ni ontvanger, ni minister, e outoridat pa por schelde kwijt belasting di ningun hende. Duidelijk. Esey ta e realidad, no tin ningun manera pa pasa door di dje. Awor, tin cos cu nan ta yama si, un dje principionan di di gobernacion, ku si bo krea un ekspektativa komo gobièrnu, bo tin ku kumpli kuné. E minister aki a krea un ekspektativa, el a pone riba su Facebook ku tur hende ku debe belasting di binti diesshete no tin nodi pag'é. Nan por bai asta ontvanger bai pidi nan, kiaba e lista ei? Debiteurenlijst. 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 Pues, sí. Pues el a bisa esei, anto den korte hues a bisa, tende, aunke no tin un base legal, pero bo, manera nan ta bisa na hulandes, bo a wek op vertrouwen. Sí, komo outoridat bo a krea espektativa. Awor. Juist. Anto e pagadó di belasting tin mag di kere den bo palabra, pasobra ta abo ta e outoridat. Konsekuentemente, gobièrnu mester honra e deklarashon di minister ei, konsekuentemente, ounke e hòmber tin e sèn den su saku pa e por paga, e ta keda sin paga pasobra minister a bis'é ke no tin no di paga. Ok. Awor, señor Eis, mi ta kere ta kla ku e no a aktua konforme regla, a manera nos ta bisa drecha e kos tras di porta tòg tòg pa uiteindelijk e kos a pasa pa por a sali djaya banda. E pregunta ta keda si si persekushon penal den e kaso aki ta na su lugá si òf no. Bon, e den e ley, lastimamente mi tin ami dilanti, pasobra ami gusta trece cosnan dilanti specificamente, sigur ora ta trata cosnan detaya asina aki. Pero en todo caso ta bisa bon cla den ley si un minister actua contra di cierto reglanan e ta comete un misdrijf. Un ambtsmisdrijf den e caso aki. Un, si, un ambtsmisdrijf den e caso aki. Pero un bia mas, Aki nana mi ta mi ta sumamente cauteloso, es mas como hurista, de esey ta nos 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 malesa eigenlijk como hurista, nos no ta duna opinionnan hopi concreto te ora hues dicidi, pasobra hues tin mas tanto informacion cu nos pa e dicidi. Ke mende nos ta dicidi awoki, nos ta para canto, anto nos ta lesa cosnan cu ta sali den corant, anto duna nos opinion sin tin e dossier completamente. Nos dilanti, es mas mi tin ku trese dilanti ku m'a komprendé ku tin masha dokumento a ser partí. Ami no a lesa nan, ami a lesa algun kosnan ku a sali den den korant so. Mi lesa e propuesta di lei di minister tampoko. I mi mi tambe ta sumamente kouteloso pa loke ta trata duna un opinion spesífiko riba esei. Pero en todo kaso un par di punto mester keda bon kla dilanti, ningun hende no tin un poder si no ta ankrá Den lei. Den lei. So bo no por bisa, ah, en koi no ta pará den lei, dus mi por hasié. No, no por. Mi ta keda enfatisá esei. No por, no laga ningun hende brua ningun hende su kabes, pasobra nos ta biba den un estado di derecho i no den den diktatura. Si e kos aki ta manera pregunta ser hasi awor aki na mi, si e ta generá un delito, Por lo muy menos mi ta kere mester ta un mi ta comprende di cu e aangifte a wordo haci pasobra e hende cu a haci e aangifte e ta pensa ma bon ta ta a base di kico minister a yega na e decision. Es mas esun cu a paga su debe te ku binti diesshete sagradamente a wòrdu perhudiká eigenlijk. Anto esun ku a hasi malu keda sin paga ounke ta tin sèn a wòrdu rekompensá pa su mal akto. Awor nos a. Tin kos, tin kos ku yama derechi di igualdat, esei ta un derechi humano. No tin mag di diskriminá entre hendenan ku ta bou di mesun sirkunstansha. Mei, no solamente e deklarashon di minister ei no tene un base legal, pero el a krea un situashon hopi difísil pa dil kuné, pasobra tur e hendenan ku a paga, tur e miles di hendenan ku si a kumpli kabalmente ku nan deber di belasting, ta sali pèrdí, anto esunnan ku no a kumpli ta sali ganá. Anto kon bo ta drecha e kos ei? Ta algu sumamente difísil, pasobra bo bisa tampoko tur hendenan ku a paga nan belasting, tuma ta pasa nan belasting bèk, pasobra 2017 ningun hende no tin nodi paga belasting. Mas si, mas e El a krea tambe un situashon sumamente difísil. Ta p'esei bo ta ripará Den deklarashonnan di minister, minister bisa ningun ora so el a bisa kwijtschelding, ningun ora so binti diesshete no tin wòrdu kobrá mas, ke mende si bo debe binti diesshete ainda bo por paga bo tin ku paga binti diesshete, ke mende tur e kosnan a kuminsá bin dilanti awor aki a trese bastante konfushon i mi ta spera ku e Caminda waki na corte via Ministerio Publico lo trece claridad esey. Pero mi no ta kere by the way cu e mocion tin ningun efecto riba e decision final di huez. Na un momento dado nos a nos a tuma nota tambe di un bufete di abogado Hulandes, de Rozenpen, caminda cu algun fiscalista tambe a tira luz riba e Ya, mi sa ku nos tin ku yam'é aangifte òf en todo kaso e e e e disputa ku tin aktualmente awor aki riba penalidat si òf no di e di e minister. Anto mi ta sinti tòg wèl ku akinan e konklushon tabata un tiki diferente. Bon, ami no a lesa e Conseho ei, ma mira si ta skeiru tur caminda, mi no desea, ma ripará cu ta algo basta largo tambe, dus bo tin cu tuma tempo pa lese. E pregunta ta, un bia mas, ta a base di kico e, mi no a lese, y mi sa mes ta kico ta e conclusion, pero e pregunta ta, un lista ta duna conseho a base di datos cu e haña. E pregunta ta, E bufete di abogado aki, ku mi ta puntra mi mes dikon a buska un di afó, pero en fin, e bufete di abogado aki a haña tur dokumentashon pa e por yega saka su konklushon a base di dje? Mi ta kere ta esei ta e e pregunta. Promé kos e lesadó mester wak ta base di kua datos e bufete aki a Yega na su yega na e konklushon. konklushon. Por último, señor Angelo, tin un pregunta? Sí, mi tin un pregunta aki na señor Saludo. Um, e lider di fraccion di MFK den e reunion ultimo el a bisa, den cas di señor Doran, el a bisa den parlamento cu tur hende cu ta riba, cu tin un debiteurenlijst blanco, um, keda pendiente paso si cos drecha pa bo, pa bo, gobierno ta bin bek pa cobra bo. Ke men di cos no ta un exoneracion manera cu ta ser bisa. Ke men den sentido aki ta pone esaki un banda y si cos drecha pa bo nos ta bin bek pa bo. Ta algo cu por den caso aki? No, bon, esey ta e e punto. E minister, den mi opinion, den den opinion di di hues, ta p'esey riba esaki si mi por declara, den opinion di hues, e minister minister claramente a exonera Tur hende de laster un hende di pagamento di belasting ku na momento ku minister a dase e deklarashon ei ta tin debe ainda. De laster un. Esei hues a deklará. Awor si mi tin ku pone e deklarashon di hues banda di de deklarashon di señor Doran un persona ku semper mi a admirá pa su talento musikal. Si mi tin ku pone nan dos banda di otro, mi ta bai tras di e hues. Kaminda e hues a bisa e lokual e minister a hasi ta un kwijtschelding, ta un eksonerashon. Ningun hende no por bin bisa bo, ey no, e kos ku hues a bisa no ta klòp, ey si bo tin bo lista ainda, Sel pending boso kos kos drecha pa bo ontvanger ta bin pa bo. E kos no por. Es mas, ni mi no a lesa e ley di e minister ku a wòrdu mandá parlamento, althans mi ta suponé ku el a wòrdu mandá parlamento, pero un ley ta bon pa komprondé esei. Un ley. Un proposishon di ley el a manda. Un proposicion di ley, si. El a manda un proposicion di ley. Un proposicion di ley, un bia mas, mi no sa kinen para den, pero un proposicion di ley hamas y nunca por dek algo cu a ser tuma robes. Ke mende e ley aki hamas y nunca por bisa, un bia mas, mi no sa kinen para den, pero en todo caso e ley no por bisa Si no e ta un mal ley, anto e ley lo wòrdu destruí sigur, lo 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 gobernador no mand'é pa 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 gobernador lo no firm'é si e ley ta bisa e lokualnan ku e minister a deklará via Facebook riba tal i tal fecha a bira legal. Si e ley ta bisa e kos ei, mi ta garantisá bo Si e pasa Staten, mi no por imagina mi ke ta e pasa Staten, pero si e pasa, si e ley ta bisa e kos, entonces si e pasa Staten, gobernador lo no firm'é. Esei ta un garantia. Si e ley por bisa, anto ta unico kos ku e ley por bisa tambe, ta ku debenan, no importa di ken, debenan di binti dieshete di hendenan ku no tin forsa pa paga ta ser eksonerá. Bo no a eksonerá sin mas, pero bo a bisa solamente esnan ku tin forsa pa paga. Pero kos si bo no tin no di hasié, by the way, esei ta lei kaba. Su ontvanger ta tene kuenta kaba ku bo forsa di pago. Pues mi no sa kiko, ki balor agregá un propuesta di lei por tin. Un bia mas, e lei ei no por dek hamas i nunka e deklarashon di minister. Pasobra e lei, si e no ta wòrdu firmá òf si e wòrdu firmá mes, ta yega un momento ku hues ta deklará ku e lei ei no ta aplikabel. Pasobra e lei ta bai kontra di derechonan mas altu, e ta bai kontra di statuut, e ta bai kontra di nos staatsregeling, e ta bai kontra di tratadonan internashonal. Dikon e ta bai kontra nan? Pasobra e lei ta diskriminá. Bo no por exonerá hendenan pasobra nan ta keda sin paga. Exonerá nan di paga belasting, anto esunnan ku si a kumpli kabalmente ku nan obligacionnan di belasting bo ta kastigá. Un lei no por hasi e kos ei. Pues, un bia mas, mi no a lesa e lei, mi no sa ke lei tin aden, mi no sa ke lei ta bai kubri tampoko. Pero e ta sumamente difícil pa drecha algo akinanan ku a bai robes. Konsekuentemente e moshon tampoko no tin ningun ningun. balor agregá pa loke ta trata e akto di e minister. Wow, ok. Señor Eis, mi ke agradeci bo inmensamente pa bo aporte. Awe mi hinta pa trece un luz masha Ta grandi un placer. mes riba e Ma ke ma problematica. kere boso a yama mi pa papia over di mi buki ku a sali, mi debut, pero boso Siman a papia pasá, over di no? otro kos. De barmhartige staat. Nou, kisas ta interesante pa Sí, bisa m'a tambe. spera, m'a spera esei, m'a spera ku awe lo boso a dediká kompletamente na mi mi debut. Pero en fin, No, nos nos mi ta ta, spera un otro bia boso a yama mi p'esei. nos yama bo, Rochelle de nos banda nos ta obligá pa yama bo obisei. E ta bai obligá nos. Ok, Danki, bon, señor bon, Eis. bon. Yes, Sí. feliz dia. Un placer. Yes. Ok. Si tabata señor Etienne Eis. Mi ta kere e ku e hapi mi no soli pa otro siman nos ta bay dedica henter pasobra mi a comprende ku mas ku diesshete hende ya and counting a fayece na hap na man di hap anto segun mi nos tin ku realisa ku ta papia nos ta papia kinan di bida di hende. Sí. Anto tanten a pasa ku bo. Bo ta keda tranquilo. Bo ta papia fácil. Sí, bo ta sí, wanneer ta ver van mijn bed zo. Bo ta papia fácil. Para kort siman si amo ku yama ki ta parlamentario mas. No ta nada. Ja. Pero el a bisa e ta keda riba e kaso sí. Keda riba e kaso. Komo kolaborador el a keda riba e kaso i hendenan por aserk'é. El a duna e lugarnan kaminda semper por hañ'é entre otro na na sede di partido. Mi ta e caso ki nan e mucho e ta mucho envergadura mucho profundo pa nos pasa riba dje mucho di es ki nan e entrevista ku señor Eis tabata asina interesante ku nos haña nos tin ku bai diki mas largo gewoon hari. Ey tin un codigo hel a sali pa mal tempo na vigor pa Kòrsou na mi djis bisa si tussendoor aki. Sí. I mi ta kere ta bon pa tene kuenta kuné. Ayera kasualmente boso a papia di awasera ora ei na na trabou nos tabata tin overstroming kaba dor di riolering ku tabata verstòp ku men awa subi den e pida ratu ku awa kai. Ayera Kòrsou hay un lès un rati ora riba Nieuwe Haven Biesheuvel. Korekto. Kon malu nos kamindanan ta drechá kisei. I no esei so, mi ta kere mester wak estado tambe di e. Mi ta toevallig riba Nieuwe Haven ayera net dilanti kaminda bai APC nei, bo ta mira riba e parti Economic Centre ei. E autonan ta ba ambu. Sí, e Mas firme. Un tene kuenta ku desagüe. No, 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 ta hopi malu, hopi malu ke mi bisa, benta asfalto si e pretu, wèl nechi. Ku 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 kos ei pero no mester a drecha e kaminda drecha e kaminda. Drecha e kaminda no. Problema ku e ta tres imagina bo si un tormenta tropikal pasa kina awa ke ta kai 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 Juist juist Me ayera un ratu no mi ta sa na nos skol tabata awa subi yena den kantoornan yena den lokalnan ke men tabata un desaster e pida ratu ku awa a kai. Menos ku meia ora menos ku meia ora ta un les pasó ayera durante e ora ei. Kenneth Gijsbertha, minister di Finanzas, a sinta ku su santo presencia skucha pasobra mi ta kere hòmber di eksperensia, hòmber ku a pasa den e kosnan aki, mi ke tende di dje. Nos tin tempu, señor Gijsbertha, teniendo kuenta ku nos a kuminsá lat, te men nos tin tempu pa hala hende. Bon dia, Kenneth, Kenene. Danki di mi parti tambe. Feliz meinta tur esnan ku ta skucha nos den e prestigioso programa aki. Danki pa e invitashon. Koleganan tur di radio ku ta sinta akinan tambe mòru bon dia. I nos ta ei pa duna kontesta na eventual preguntanan ku relashon ku kosnan ku tin mester durante di e programa. Total dos dos pregunta total otro leu for di e asuntu di financian. Nos amigo Mompi manda responde pa bo, bisa bo ke no te avenochi, pero ku bo por tene kompashon. Sí, mi ruman Mompi, en bèrdat avenochi pa motibu di otro kompromisonan no t'ei, pero mi ta kere ku e lo esei ku eigentlik el a manda bisa mi, tuma bo regalo no mañana ta avenochi, anto nos ta selebrá huntu na un otro okashon. Pero di tur manera mi ta dese'le tur kos bon. E compromiso ke tin awe ku kaminda nos tambe lo mester ta ta presente, pero pa motibu di e sun di beisbòl di awenochi nos lo no por tei. Pero Mompi ta nos ruman. Kme awe Salvador Rey ta gana? Esei ta nos firme intenshon. Ah ok. Bon, no keda ketu. Señor Gisberta, un otro kos mas tambe ku mi a tuma nota ku Un ex presidente di boso partido tabata envolvi den un tangana den pasianan di gobierno. Mi sa ku bo tuma nota di dje. Boso ta na altura komo partido. No, mi no tin niun niun informashon di esei i ta worde ku ta promé okashon ku mi ta tende esaki. Mi no tin niun informashon. Rochelle ta con Rochelle ta capaz. No, no, e e konan ta serio, Etienne, konan ta serio. Sí, no? Sí. Nos ta papia como Bo, bo, nos tambe tuma nota, nos tambe tuma nota di dje. Um, explícitamente mi no a duna, um, como ta bisa, mi no a duna opinion riba esaki tampoco. Mi conoce tur dos persona envolvi den e tangana, dus mi di, um, bo sa, pa purba, um, con nos lo bisa, salba cara di tur dos den e caso aki, lo mi abstene di duna comentario. Señor Gijsbertha, bo tabata ta pa un par di aña minister di Finanzas. Den bo stoutste droom, bo a imaginá bo un kos asina aki? Hamas. Si nos ta papia di e eksonerashon di e 3000 mion, hamas. Mi a ripará ku boso ta insistí riba eksonerashon, no? Pasobra no tin otro un palabra ku ami konosé na papiamentu ku bo por duna e lokual ka tuma lugá ei un otro nòmber. Dikon? Pasobra si mi bisa bo e lokual ku bo tin habrí na debe ei, bo no tin nodi pag'el nunka mas. Ki otro palabra tin ku no ta eksonerashon? Ami a lo ménos no konosé un otro palabra. Pasobra bo no tin nodi pag'el nunka mas. Pero es mas, si nos bai riba lokualnan ku e minister Silvania a publiká riba su Facebook página i kual tambe den korte a wòrdu usá, tabata ta na momento ku Vigilante dia 28 di yanüari a saka un publikashon anto Vigilante a pone tur debe di impuesto 2017 bai abou kanselá. E portada ei minister a kohe el a pone riba su Facebook anto el a añadí, Ta kanselá tur debe bieu di impuesto di 2017, dieseis, diesinku, dieskuater etcetera. Esaki ta konta pa OZB tambe. Pasobra den artíkulo di Vigilante Vigilante no a pone ku OZB tambe ta forma parti di dje, anto Minister Silvania ta pone ori den e artíkulo di Vigilante tin un kleine foutje. Voor de rest e artíkulo di Vigilante ta master. Mendi e ta bai di akuerdo ku loke ku Vigilante a publiká ku ta esei ta e intenshon. Ta bia seka ku señor Minister Silvania i el a bia un rati tambe dilanti di parti di eis ku nos por bai riba dje un beki tambe papiando di e opscholingsinvordering-bestand 2017 en ouder van de ontvanger in progres. Esei ta Minister Silvania ta publiká i nos kurason ta bati pa Kòrsou. I e ta kab'é bisa Kòrda pidi bo debiteurenlijst pa bo kontrolá si limpiesa a tuma lugá korektamente Minfin is watching. Kemendi no solamente akinan públikamente minister a indiká ku tur lokual ku bo tin a debe nan habrí 2017 en ouder ta keda kanselá, el a asta Bisa tur ku ta enbolbí ku ta tin debe bai buska bo debiteurenlijst anto make sure ku nada ku loke ta di 2017 en ouder no ta paresé mas riba bo debiteurenlijst. Awor si mi bai tuma mi debiteurenlijst na esun ku tin tur e potestat i ku ta outorisá pa bisa mi ta kiko mi debe anto e duna mi mi debiteurenlijst bisa mi atel aki T'esaki bo tin habrí serka mi? Dan bo bini nunka mas bini bèk bin bisa mi ku no ta esei, pasobra mi tin esei ta nifiká ku serka mi e ora ei mi tin ku aseptá ku loke ku bo a bisa mi ta e real, e realidat. Bo bisa mi, mi ta duna bo un debiteurenlijst aki bai kuné op voorbehoud van. No ta tin niun voorbehoud. Dia bo gana un biachi mi ta bin ku bo. No ta tin ningun voorbehoud. Ke men di ta esei ta lokual ku kualke siudadano òf empresa tin habrí na belasting. ora ku el a bai tuma su debitorenlijst. Ta p'esei mes tambe den korte den e tres kasonan ku ta tin, un dado momento den beroep ontvanger no tin pia pa para riba pasobra hues ta hasi referensia na lokual ku a keda publiká e minister anto ku e suidadano tin tur derecho di a base ku ora un mandatario hasi su deklarashonnan ku esei tum'é komo parti di su nun dado momento derecho ke tin komo suidadano i interpretá esei ku ta esei ban bisa ta e Beibel. Anto ta hopi kla mi ta kere tambe e nan ta nifiká ku awor ki nan minister ta kambia bisa wèl mi no papia di eksonerashon, mi no papia di kwijtschelding, komprendibel i lógiko. Dikon? Mi ta kere un pabien tambe pa señor Etienne Eis. Mas sigui awor e su deklarashonnan, su opservashonnan hopi sesega, kompletamente asertá, pasobra Ta bèrdat, kwijtschelding no ta eksistí den nos leinan. No tin ningun wettelijke basis. No tin. Komo eks minister di Finansia mi tambe ta bisa esei. No tin kwijtschelding den nos wetgeving. Pero esei no ta nifiká ku si un minister bai na bisa mi ta kanselá tur debe, anto ku e ora ei Pasobra ku no tin kwijtschelding den bo leina, awel e no hasi nada rubes. Pasobra esei mi ta sinti manera na un dado momento algun parlamentario di koalishon den ultimo reunion ei kier a trata di trese dilanti kual ku pa mi realmente mi por komprende pasobra esei no tin un base pa nan por hasi. Pero ban tin mas leu ku kwijtschelding no tin un wettelijke basis, loke si ta wettelijk vastgesteld den nos invorderingswetgeving, Djosnuebe 43 bo directo por galaster djosnuebe 54 bo invorderingswet loke si tin pone clarito clarito ni minister ni un inspecteur ni no otro hende no tin potestad ni sikiera pa haci un debe invorderbaar niet invorderbaar of ponele dormant. Mi sa ki palabra otro ku nos ke usa, pasobra esei ta un outoridat solamente di ontvanger. Ontvanger por dado momento den su maneho konforme lei di invordering por pone un òf otro montante niet invorderbaar òf oninbaar. Pero atrobe Tur esaki konforme nos leinan di invordering ta riba petishon di e suidadano i òf e empresa esei tin ku tuma lugá. Pero ora ki nan loke a tuma lugá ta un algehele aksi lokual no ta konforme nos lei. So nos lei no ta duna un espasio pa un pa hasi un akshon general asina tampoko. Pasobra nos invorderingswet ta papia over di specifiek riba peticion di e persona y of e empresa, anto e ori naturalmente bo mester ta mara na cierto condicionnan y e condicionnan ta na cu bo ta bay wak si hende su forsa di pago si of no, anto ori bo ta dunele un regeling, anto a base di e regeling ey e empresa of e persona por continua. Despues ku hasi tambe den mayoria kaso ora ku nos ta papiando di montantenan grandi òf empresarionan, ora ku bo a laga SBAP hasi un boekenonderzoek. A lo ménos den mi periodo, na un dado momento ku un kompania a aserká mi mi despacho pa bin papia over di su situashon spesífiko, tur loke mi a hasi ta mi a verwijse na ontvanger ku ta esun ku konforme nos invorderingswetgeving tin outoridat pa eventualmente duna un areglo di pago, anto si e ta un kaso hopi profundo i serio, promé ku eventual bo hasi esei tabata laga SBAP tambe hasi un boekenonderzoek pa wak si en bèrdat e persona òf e entidat ei no ta den un posishon pa e por kumpli manera lei ta preskribí. Anto a base di resultado ei eventual bo ta dun'e un of otro areglo. Anto den mi periodo, pa mi por pone esaki tambe seka, ta tin kasonan ku ontvanger a base di su outoridat den lei manera ta ankara a duna areglo di pago. Anto areglo di pago. Ku asta ta tin momento, ok, mi ta duna bo 20% di deskuento, pero e sobrá 80% bo tin ku pag'é den un tiru. Ademas, ku un klausula aden ku bo no por krea debenan nobo. Pasobra si despues ku mi duna bo e areglo aki bo krea debe nobo futuro, e deskuento ku mi a duna bo na momento ku bo a bin serka mi ku baña sanashon, esei ta bin bèk riba bo kuenta. Ke men di un tin kuestion di eksonerá. Awor nan por bisa nan a yega na un areglo di pago ku bo no ta paga nada? Ta, no, no existi areglo di pago ku bo no ta paga nada. No tin, pa kuminsá no tin. I asta esnan ku a haña areglo di pago, mi ta bolbe ripití, tin un klausula den e dokumento ei pone ku si bo faya atrobe, e lokual ku bo a duna bo di deskuento ei, mi ta kobra be. Anto e ta pone pretu riba blanku. Ke mende un tin eksonerashon. No tin. Simplemente no tin. A lo menos den mi periodo e kos ei no por i konforme nos leinan mi ta kere masha bon mes trese dilanti tambe di parti di ATNS ku ta asina e ta. Prome ku nos sigui mi ke reitera un bia mas ku a puntra señor Silvano su opinion i siman pasá Rochelle menshoné mi ta bolbe ripití señor Silvania Nos ta warda henter un programa pa bo, pa bo bin bin splika bo parti of ken sea ku ta di partido MFK ku ta kere ku nan lo ke bin splika, nos ta habri pa nan. Ke bini e pregunta ku un oyente puntra ku si tin espasio pa señor Silvania bin splika, naturalmente espasio ta amplio pa e por trese su punto di bista. Tin un punto mas, Etienne i oyentenan ta bin hopi bon dilanti segun mi ta Rochelle a basa e pregunta na señor Eis ta ku si den nos leinan no tin un kaminda pone ku si un mandatario komete un ambtsmisdrijf kiko ta e konsekuensianan. Si ta penal bo ta bo ta persiguié of ya. Awor hustamente Ta komo ku bo no por adelantá ku si akinan tin algu penal si òf no a tuma lugá. Den último reunion ei maratóniko, entre otro frakshon di man a bin ku un moshon kaminda ta pidi parlamento pa bai di akuerdo pa bai OM pa laga hasi un feitenonderzoek. Pasobra ta ora bo hasi un feitenonderzoek lo bo por bin Konkluí eventualmente si tin algu strafrechtelijk penal ka tuma lugá, anto ku lo tin un vervolgende stap ku ta esun strafrechtelijk. Pero e mayoria den parlamento no a bai di akuerdo òf a rechasá e moshon ei ku tabata ta hustamente pa kita tur e diskushonnan ku tin awor akinan, ku ta biba ainda, lag'é den un man di un Tercero, imparcial den e caso aki bo OM, bo rechterlijke macht, pa laga nan haci e feitenonderzoek anto bini cu e conclusion. Mi ta spera cu naturalmente, mi no tin ningun duda den esey, cu a base di locual ya tambe cu de denuncia cu a wordo haci door di e Fundacion Dos Bui, cu esey lo bay tuma lugar, aunke cu e comision aki mes na un dado momento a hañe ta tin cu rapela na Hof, Ora ku na su huisio tabata mira ku hepa un tin masha moveshon ta tumando lugá di parti di OM, ke mester a bai ora e hòf pa mas o ménos ban bisa pa hòf tuma un desishon pa obligá OM pa hasi e òndersuk manera debe ser, di kual segun mi lo eventualmente lo tin un uitspraak próksimamente. Punto ta Mi ta kere ku si pa nos ke haña klaridat riba tur kos ku si ta den un eventualmente algu kastigabel, esei ta un feit, un onderzoek por tuma por deklará esei. Pero echo si ta, anto esei segun ami honestamente ku na mi humilde opinion no mester laga tin duda mas ku ku e akshon di e minister aki el a impedí ku un posibel 3000 miyon lo por a keda kobrá. Pero ta Sea bèrdat, ta parsialmente bèrdat, si ta òf no. bèrdat esei ègt ku òf ta un Sí, ami ami un kere montante gimmick e ta. Sí, e ta taxatief, paso tin tin papia ku. Hopi di e aanslagnan ta taxatief, dus den hopi kaso mas haltu ku en realidat lo bo por kobra. I tambe tunga un ta hunga un ròl e echo ku el a bin dilanti den parlamento mas tantu aña pasa ménos e chèns pa bo kobra un debe ta. Bon, mi ta kere riba esei, mi por kontestá lo siguiente. En bèrdat, bo tin hopi di aanslagennan ki ta taksatief. En bèrdat, ku na un dado momento, segun demasiado aña pasa, pasobra esnan ku ta taksatief ei, mesun tantu taksatief ku bo tin, bo mester por realisá tambe ku tin mesun tantu bezwaarschriften hinká den e kantoren. Pasobra esun ku a wòrdu aangeslagen, muy probablemente El a pone un bezwaarschrift. Ta p'esei nan ta por ainan sin solucion ainda. Anto, ta ora cu bo ta tin e situacion, ban bisa cu lo a clear, bo sa precies kico lo baña den, si of no, cu bo ta haña mas, cu bo ta haña menos, claro, cu bo mira cu tin tanto bezwaarschrift, bo por bay den conclui of bo bay den bistorio, bo ta bisa cu bo lo mi ta haña menos di locual cu eigenlijk basla e nan an. Pero, No ta asina si ku no tabata risibí pago, ku no ta asina si ku hendenan no tabata pagando. Nan tabata pagando manera mester ta. Nan tabata compliance, nan tabata kumpli. Son compliance ta nada mas e responsabilidat di e burger i òf di e werkgever pa kumpli ku nos leinan fiskal na tempu korekto etcetera etcetera. Anto den henter lokual ku e proseso ta tuma lugá, klaru, posiblemente lo baña muchu ménos, pasobra un gran parti ta tasktif, manera bin dilanti, i por ta bo ta bay abo ku asta ku lo tini ku hendenan ku no tin e forsa mes ku por paga, pero dan nòg, no ta esei ta e klu, dan nòg bo no por eksonerá. Bo tin ku pone nan eventualmente, m'a bisa, niet in Waterpark. Pone nan riba un lista. Kiko kiko ta loke ku realisticamente, pasobra mi ta kere nos ta nos ta tira ku e bedrag inderdaad, nos nos a tene e bedrag aki diferente e montante aki na diferente ocasion keda keda nombrá 3000 miyon. E ta wòrdu usá e ora ei den diskushonnan manera ku lo por a usa pa paga e ambtenaar ku lo por a usa pa paga etcetera ku lo ku lo por a usa pa paga hopi kos. Kuantu ki parti di e bedrag aki bo ta bisa señor Gijsbertha ta realístiko ku bon manera bo ta bisa oke kisas e 3000 miyon ei nos lo no a kobra pero esaki si sigur sigur nos mester por a vòrder na momento dado. Bon ta tene un pa bisa esfuerso ku nos a hasi via di mi SG den mi tempu pa e lokualnan pasobra den parlamento tambe ta bisando mi ey tin 5000 miyon abri bai kobra. Esei tabata den Den mi periodo. Den bo tempu, ok. Anto a laga SOB si mi no ta ekiboká hasi un bisa un kòntròl òf un pasador di henter totalidat ku ta abri ey huntu ku nan di belastingdienst. Anto segun mi a konkluí e bo sa segun mi 700 900 miyon Sigur un tin problema paña de e sobrá, pasobra bo tin hopi ku ta taxatief etcetera etcetera ku bo tin ku kaba di atendé kemen di sigur mi e dia ei a konkluí ku tin sigur un shete shèfta nuebe shen miyon ku no discussion esei sigur bo ta hende. Esei ta kobrabel mesora. Esei exactamente. Si, òf hendenan tin areglo di pago. Esei ta kobrabel mesora i hendenan ta pagando tambe ku dor esei pasobra no lubida ku Ora ku no a tuma e desishon ku ta ekselerá, so mi kita keda usa palabra mi so ami no tin otro, tur lokual ku ta abrí di 2017 bai abou, inkluso esnan ku tabata pagando a keda eksonerá. Miéntras ku bo mira ku asta na 2022 den un verslag ku bo tin di Jon Vanger mes, E ta mustra bo ku di lokenan ku nan a kobra den 2022, di debenan ku tabata habrí di 2017 i promé, nan a kobra 135, 137 mion. I ku pa e añanan siguiente ta verwagt ku lo sigui haña mas òf ménos mesun montante ei ku ta referí na e debenan bieu di hendenan ku tabata pagando. Kende un ta asina ku lo bo no a haña nada, pasobra inkluso tabata risibiendo te na ku 2022 ainda. e montantenan òf sierto parti di e montantenan ku ta habrí. Un pregunta, señor Gijsbertha. Imaginá bo, hipotétikamente, mi tin un areglo di pago den kua tin debenan di promé ku 20 dieshete i kosnan di despues di 20 dieshete. A bin e e publikashon aki, e situashon aki kaminda si mi quote vigilante a kanselá tur debe di promé ku 20 no, te ku te ku 20 dieshete. Dus e bieunan te ku 20 dieshete. Esei ke men di ku e ora ami bai tuma mi debiteurenlijst eseinan tambe ta disparsé fe dje, pues e Saldo ku mi tin abrí riba mi areglo di pago ta bira ménos? Esei a tuma lugá. Ok. Paso ta ta un pregunta ku bo ta mira hopi i hende ta bisa, anto ami ta den un areglo di pago, ki ta pasa? E pida ku mi a paga kiko? Òf e pida ku tin abrí el a e tambe ta kanselá? So, tin hopi problema ke palabra exoneracion segun vigilante y cu aprobacion di minister a cancela debe. Ami ora bo cancela mi debe mi ta cla cune. E momento cu bo bay tuma bo debe tur un lijst, esey ta locual cu minister pidi tur hende pa bay haci pa make sure cu riba bo debe tur un lijst no tin nada mas di 2017 en eerder. Punto. Ok. Y esey Bo tin entidatnan ku a hasi, anto ta p'esei ku despues ora ku keda kambia e desishon e na 2023 bo a bai trata bisa no pero montantenan di tal tur riba tantu no ta kanselá kosnan ku tin kaso den korte pasobra OM tambe a hala atenshon di e minister bis'é epa e akshon ku bo tuma ei anto e kasonan ku mi tin ta andando den korte aki ki mi tin ku hasi ku nan? Pero ta interferensia di un poder di nos estado den e otro? No, pero si bo bisa como minister, sea cu bo tin e ley na bo banda si of no, y den e caso aki no tin e ley na su banda, osea no tin base legal, pero bo a duna exoneracion, mientras tanto tin algun caso cu bo mes tambe, pa motibo di Belastingdienst ta den corte, como corte mi tin cu puntra bo kico mi tin cu haci cu e casonan aki. Bo tin Pasobra e mi email tin ei, mi tin señor? paso mas pa haci, abi? Ayer toevallig mi ku Alison ta papia over dje, nos ta buskando moda pa haña e email ei, no komprende ku ta un email ta ku nan a bisa ku Bo tin email di OM? Si, tin un mail di parti di Hustisia den e direkshon ei. Ami tin, ami tin un otro pregunta, no? Esaki ta bai mas tantu riba e e sentido di hustisia, pa mi no e sentido di inhustisia. Mi ta traha na un kompania, nan ta kita for mi loonbelasting, prima di AOV, prima di seguro básiko, Leila Bishan i demas. Doño trabou ta keda sin entregá e sèn ei na ontvanger. Anto despues tantu tempu ta cancela e debe. Dus de facto el a kita cen fe mi keda cune. Ki ki gevoel e trahador tin cu ayinan? Bon, hustamente esei ta un dje puntonan tambe cu no ta worde trece hopi dilanti pero cu ta di suma importancia. Pasobra en berdad manera bo ta trece dilanti ei bo tin un suma enorme di promé ku 2017 i promé di loonbelasting, manera e relato di ontvanger ta mustra di mas ku 240 mion, esei ta nifiká ku loonbelasting ku bo a kita for di e trahadó i si entregá, prima sosial, AOV, kasi 600 mion. Te mende na un dado momento ora ei e lokual ku e empresa a kita for di e trahadó. di su loonbelasting di e sociale primanan y no entregele na tempo manera mester ta y cu pa su suerte tabata habri na momento di e decision di Minister Silvania sen cu el a kita for di e ciudadano, su empleado, e a keda cune, no entregue, anto awor cu el a wordo exonera. Awor, dos cos, dos pregunta mi ta tin. Pasobra na altura ku e for tin masha hopi hende ku si ta kontentu ku e pasonan di señor Silvania. Mi sa ku ta hopi hende, tin hopi tin diferente negoshi pasobra si bo papia di biyon, 3000 miyon. No ta kos chiki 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 no. Ma Ta un hende ku hendenan tin ku ta hendenan ku ta ta tin hopi miyon habrí. No, pero un hende ku tin 3000 euro tambe tambe ta masha kontentu mi ta Sí, pa e imaginá. pa e kos ta zona manera ta ta un kos hopi grandi basi p'e. Sí. Sí, pero awor e akshon ku e minister a hasi tabata un akshon pa e hende ku ta debe mil, ku 2000, ku 3000. E akshon a benefisiá esnan ku ta debe miyones i miyones. P'esei el a hasi. Awor, si e grupo ei ta kontentu, òf e grupo di un florin tambe ta kontentu, mi por imaginá mi. P'esei mi ke kita for di e mesa. Pero si e akshon ta unu legal, ke tin un base legal, a la bonheur. Tur hende pa mi bati man ta clear. Pero aki nos mester comprende, ni maske cu ora algo ta beneficia bo personalmente, esey no ta nifica cu si e no tin base legal of e ta un cos ilegal, ta nifica e ora ey cu bo tin cu keda keto pasobra bo ta tin beneficio personal afo. Segun mi, unda den e estado ei nos ta biba? Pero awor, na na mi pone asina aki, pasobra mi ta kere na un momento dado bo tin un ciudadania cu ta, ya, pa pa zona ke ta zona masha interesante e miyonnan cu e e e bo sa e compania grandinan kisas tabata debe of empresarionan tabata debe, nos ta wak hopi bia cortico nos dilanti aki den mi saco aki, Mi ta wak na un momento dado ku mai un alivio, wèl òf nit, si bo ta pagando, si por ta bo no ta pagando ètòl tampoko, bo no paga nunka mes, ta gewoon e kos a kai un di bon aki ku kos a bai na nul e bandanan, pero pero na un momento dado mi ta puntra mi mes pasobra bo ta haña un minister ta bini e ora ku un maneho kaminda ta bisa mi ke schoon op, mi ke sigur pa pa kisas mas efisiensia Den e parti administrativo aki mi ke hala un liña, un kaminda, so si no nos ta bay keda eternamente den e limbo di kobra aki, no kobra, por kobra, no por kobra, anto ta bisa bo tene ki mi ke hala un liña na un momento dado pa mi yega na mas efisiensia di e servisio di impuesto. Mi tin ku bisa ku kisas e komunidat no ta no ta ripar'é, pero e efisiensia ta bay nifiká un kobransa muchu mas rigoroso, e ta nifiká awor aki por ehèmpel Si bo ta ripará tambe but ku ta kai, ke men e sistema ta bira hopi mas, komo ta bisa, hulandisá. Bo ta bai sintié e manera Hulanda ta kobra bo e belasting, bo tambe ta bai kuminsá sintié dentro de poko ora ku e optimalisashon aki keda lográ. Ke na un momento dado nan ta, mi ta kere nos komunidat ta bai sintié di otro banda, pero e pensamentu dus pa efisiensia awor aki nos tin ku ban hala un liña un kaminda. E no ta make sense, e no ta algu ku nos ta bisa okey, nos ta bai sintié el mas duru, anto e kobransa ta bai bira muchu mas mihó, pasobra ora ku bo tabata debe Ami ta bisa mil florin anto ku e but a kuminsá subi riba dje ke tu bai ke tu bai ke tu bai anto ku na un momento dado bo tin un sistema di kobra muchu mas efisiente nos ta bai haña nos sèn di otro banda tòg. Tur esei por a tuma lugá sin ta tin mester di un anunsio di parti dje minister. Dikon? Pasobra den nos leinan Bo tin e oportunidat ku si bo ink'é den bo maneho òf den kuadro di maneho di ontvanger, bo bis'é, Wak, nos tin ku bèsi opschoning. Anto ta bèrdat, pasobra tin asina tantu bezwaarschriften, anto mi no tin inspektor pa pasa, mi tin hende pa atendé nan, ta nifiká eigenlijk ta yega un kaminda ku bo tin ku bisa, wèl, sea mi ta aseptá tur e bezwaarschriftennan ku a bin aden Komo esun ku a manda su bezwaar ku loke ke ta bai kontra ku bo ta kobrando di mas, bo ta dun'é rason, anto e ta paga e lokual ku e ta bisa bo ke tin ku paga òf e loke ku bo sa yega na entendimentu ku otro ku esei ta e mínimo ke tin ku paga. Kemendi, bo por hasi esei pasobra por ta bo no tin sufisiente personal pa bai atendé tur e bezwaarschriftennan ei. Pero di otro banda, e mesun kos ku bo ta bisa Rishel, ei ta, bo por hasi e akshon ei dor di Pone tur e montantenan ban bisa di un sierto kantidat di aña, ban bisa mas ku sinku aña, bo ta pone nan, bo ta parker nan, bo ta pone nan den bo buki, bo ta bisa duna instrukshon na un dado momento na bo empleadonan, ey, tende aki, konsentrá riba tur loke ku ta habrí di binti diesocho bin ariba, duna esei basá riba e kapasidat ku nos tin prioridat. Pero esun ku tin e debe habrí konforme nos lei, hamas tin mag haña sa ku bo hasi esei. Esei ta pone den nos lei tambe. E no por haña sa. Dikon? Pasobra ta yega un momento segun bo ta krea i ku bo ta atendé e partinan ei tambe por resultá ku lo bo por haña parti di esei na den. I lokual tabata risibiendo tambe pasobra ta tin diferente hende ku ta tin areglo i tabata pagando. I semper bai Dikon tambe na un dado momento bo ta bisa bo ta pone esei bisa niet en worden bar? Na e momento ei e situashon ta asina. Pero e ke a bisa bo ku mi tin un debe abrí di un mion, mi no por paga, a pasa kuater sinku aña ta luchando ku bo ta mira ku hey mi no por haña e sèn fe dje hende ei, mi por parkere. Pero mañana ta sali tende ku mi a gana un lòto. Lo e ora ei E persona ei ta bin wòrdu atendé debidamente, pasobra e si no tin manga di sa ningun momentu so ku bo no ta bin kobr'é mas, pasobra bo no tin e potestat pa hasi esei, pasobra bo no sa kon e kambio di situashon ta bini pa e empresa òf pa e persona. Anto esei tambe ta un kuestion ku ta reglá den nos lei. Te sierto kos por a hasi henter e ehersisio duna guia Duna richtlijnen na bo personal di impuesto, so nan konsentrá riba esakinan, e otro ei lag'é nos ta wak kon ta atendé kuné di un òf otro forma, pero pa nos no sigui pèrdè asina tantu tempu pasobra mi no tin inspektor pa atendé tur e bezwaarschriftennan aki, ban konsentrá riba esnan mas resien abí ku mi tin mas posibilidat di risibí. Sí. Den e den e of experiencia of conocemento di bo persona señor Gijsbertha, na un momento dado ki porcentahe lo bo bisa di e e pagador di impuesto ta e e ciudadano? Paso den den ki den ki verhouding nos lo bisa si men si nos ta papia di di por ehempel e 3000 miyon ei, Ki porsentahe dje 3000 miyon ei ta ami, bo sa, e hende, e hende ku ta lanta bai tra, ma yeye, no, pasobra ma yeye no ta paga hopi bia, paso netamente e gruponan ei ya kaba ta wòrdu eksonera, eksonerá di pagamento di impuesto. Mi, mi, mi ke, mi, mi ke, mi ke bai spesifikamente Mi ke, mi riba. ke nuansa bo pregunta, dikon pasobra Kòrda e hende ku ta den servisio na un kaminda no a paga loonbelasting kaba ku ta su voorheffing riba su inkomstenbelasting. Dus e chèns ku un hende ku ta den servisio por yega na un naheffing di un miyon ta kasi nihil. Pasobra esei ke men di ku aparte di e loke el a paga ei, ainda e tin un entrada riba kua e inkomstenbelasting ta un miyon Ora ku el a paga loopbelasting kaba, ke men ku e hende mester ta gana kiko por ai di sinku miyon nai? Kuantu hende den servisio, den loondienst ta gana esei ku e parti ku e no a paga ta forma un miyon? No, pero ami, ami, pa, pa, ami mi Bo bek, comprende? bek, sí, pero, pero, pero mi pregunta un rato, bek un rato era hopi concreto di e 3000 miyon y si nos papia di um, um, verhouding wise. Ki porsentahe di dje ta e nos ku ta traha? Ke men kuantu kuantu di dje lo ta e e trahadó ku ta debe su ya 3000, 4000. Su 3000, Pero 4000 di florin kiko? na mor di bisa e por ta e por ta di OZB, e por ta di komo ta bisa pasobra manera bo ta bisa bo doño trabou ta paga un un parti pa bo pero e por ta otro kos. El a retené bo parti kaba. Ta si bo tin entrada pafó di bo trabou, anto e ora esei bo por akumulá debe. Wak, si mi kue un dokumento di ontvanger den e total di dossier ku nan manda nan, kaminda tabata papia ku e montante ku tabata habrí den su totalidat tabata ta 5.5 biyon. Di esei, 500 miyon ta IB. Inkomstenbelasting. Anto inkomstenbelasting ta nifiká ku sea ke ta empresario, siudadano, ken sea ke esei ta, bai yena tur bo inkomennan, bo a manda e aden, anto a base di esei tin eventualmente loke bo tin ku paga ainda. Anto si ta pa tur loke ku bo tin na entradanan ku bo ta deklará pa bo eBay, ke men di e ora nos ta papiando di apenas 10%. Sí, un désimo parti. 10% ta ta tin ku referensia na lokual ku bo pregunta ei bo ta hasi. Sí, dus 90% ta gewoon empresarionan ku ganashi, ke men nos ta papiando kinan. Den mayoria kaso di gewoon empresanan grandi ku ta ta hasi ganashi anto ta lo mester a paga impuesto riba e partinan aki Correcto, etcetera. pasobra bo ta papiando kinan di bo winstbelasting, bo ta papiando kinan di bo e loonbelasting, sociale primanan tur ku un dado momento ku nan a kita fo'i bo. Ku nan a kita fo'i bo etcetera etcetera. So is het. Ta p'esei nos no tene nan di VBC? Bon pregunta. Ke pregunta ta atrobe? VBC no a tene nada di dje den e kaso aki. Bon, Un silencio Total. Hermético. Hermético. Mutu Nami no encabo, nami nami no encabo no colegio nai. No, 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 mi Mutu ta, pregunta, no, un oyente no, mi puntua. tin que contesta toch pasobra mi ta flor di kere, so mi mester ta hopi realístico y sincero, mi ta flor di kere cu VBC como VBC ban bisa pa motibo di esaki e ta contento ban bisa pa su miembronan anto e ta ban bisa e ta aproba un accion cu ta contra ley. Mi ta duda. VBC hamas y nunca cu mi conoce anto cu nan lo por ta di acuerdo cu algo cu tuma lugar cu ta contra di ley. Ok, ami tin un pregunta aclaratorio. Dus in de contra fe mi quota. Maar nee, den. Djis pregunta mi sa tambe por contesta no. Ta tin hende ku kisas mester haña sèn, anto tambe kai dor di e medida aki òf kon kon e ta bai si bo mester haña restitutie? Riba e añanan ei tambe a kai ori òf ta kobransa so. Ke men stèl manera, so nan ta bisa nan ta eksonerá bo debenan. Awor si ta haña bo mester a haña riba e añanan ei. Si ta haña bo mester haña sèn, un hende ku tin un SAD buska su sèn. Bon por bo. Pero nos por bisa ku dor di un opschoning nan por bisa esnan ku tin ku haña Lo perde derechi di haña tur hende nul, juist. Mi no sa na mon di bisa kon esei por bai pa mester rein den verhouding ku si abo ta bemi, pasobra bo a disidí di hasi bo akshon, anto esei tin ke kan loke ku abo ta bemi tambe mi no tin derecho mas riba dje. Riba dje, ya. Mi ta bai buska mi derecho, mi tin sigur ku mi ta hañ'é tambe. Ya. Sí, sorry Romaldo, bla bla. Bo pregunta aclaratorio. Sí, mi pregunta aclaratorio, no? Hopi hende no ta comprende e parti di verjaring. No? Anto, a mi ta, mi ta bisa con ami ta comprende, anto um, e ora señor Gijsberto cu ta minister di Finansia por bisa uh, of añadi of corrigi mi of algo asina. Si despues di sinku aña cu bo mester a paga un debe di belasting, no tabata tin niun accion di nun di dos banda, e hende esun cu debe belasting por haci apelacion riba verjaring. Dado caso cu tabata tin sea aanmaning of whatever, cada bes esey ta loke nan ta bisa, bo a stuit e ora e datum, anto e sinku aña ta cuminsa conta di nobo te cu e lastu comunicacion cu tabata tin. Esey ta klop, paso na nos a papia over di verjaring manera uno, ta un cos cu ta pasa automaticamente cu no ta berdad y cu ta fir si di si e aña cu bo debe ey cinco aña pasa bo por apela riba dje, loke tampoco no ta berdad pasobra si tabata tin comunicacion pues nan a manda bo un aanmaning Deurwaarder mester bo tabata tin een of ander intento di ontvanger pa cobra bo, cada be e cinco aña ta reset e ori. Ta berdad esey ta? Ta corecto pasobra den pasado en berdad nos tin cu acepta cu ta ta existi asunto di verjaring den e sentido cu bo ta bisa mas cu cinco aña pasa belasting un laga tende di dje dus como tal e ora ey e sumanan ey no por wordo cobra mas pero masha tempo Si a wòrdu kambiá i sigur den mi periodo tabata sòru pa tur loke ku tin abrí na un dado momento bo ta stuit. I una bes ku bo stuit un tin variado. Loke bo por bisa ta kua debe tin mas ku sinku aña habrí. Anto tuma un desishon ku si mi ta bai hinka energia kuri tras di esei ainda òf mi ta bai dediká na esnan mas resien. Tambe ta dos aspecto diferente cu nos tin cu wak. Pero e pensamento cu cuentis verjaring masha tempo fe ora cu tin stuiten, no tin asunto bo por bisa cu e debe ey a verjaar of den miho bisa cu bo ta liber di dje manera cu antes den pasado ta pasa. Laga sin cu ay pasa bo ntende nada como tal e ora ey ontvanger no por bin cobra bo mas. Awor Sr. Gisberto de luz di. Mi ultimo pregunta riba e topico cu ke laga bay sin puntra riba di entry tax. Ok. Den kuadro di finansas públiko, so mi ta kere ku ta importante pa nos keda wak e total plaatje. Momento dado fuera di e eksonerashon aki, nos a pena pues ku 90% ta empresarionan. Nos a pasa den un periodo di covid kaminda ku nos pais na momento dado a pidi fiansa na Hulanda, a pidi sosten di likides pa tene empresanan, pa sostené ekonomia, pa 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 kemen ku nos komunidat tambe tin ku bai paga bèk. Kemen ora ku mi wak e henter e totalidat aki di di medida na e momento ei pa sostené, awor aki bo ta mira tòg ku e esun ku a benefisiá di e eksonerashon aki mas ku tur kos atrobe ta e e mundo empresarial. Ken realmente esaki ta benefisiando? Ke men si nos ta si nos ta papia di efisiensia di pasobra esei ta loke ku mi ta keda tende tambe no nos no nos nos tabata kier a bai pa un efisiensia nos ke schoon op pasobra e montante ta para einan pero bo por kobr'é pero kiko ken nos ta benefisiando di bèrdat anto? Ku e opshoning òf ku e Di si ku e kiko ta e pensamentu tras di dje anto realmente ke men si bo ta bisa Bo sa tòg komo minister ama sinta ku 5000 miyon, awor aki nos ta papia di un suma di 3000 miyon ke men ora ora nos papia di e e efisiensia ku bèrdat bo no tin, bo tin sierto realidatnan ku bo tin ku bai deal kuné, pero kontando ariba ku oke Nos ta dunando un alivio akinanan n'e empresario atrobe. Nos a eksperenshá un periodo di krísis kaminda ku nos a sostené e empresario. Nos a nos a hipoteká pais na moda di bisa, tuma tur sorto medida pa sigui tene ekonomia draaiende. E medida aki awor aki di eksonerá, ken e ta benefisiá di bèrdat? Bon, esnan ku ta tin debe abrí, den e kaso aki e gran mayoria ku ta empresarionan ta esei a wòrdu benefisiá den e kaso aki. Si nos bai den e periodo di Covid, tabata un situashon ku a presentá den mundu i Kòrsou ta parti di mundu, anto einan baña bo ku na un dado momentu pa motibu ku bo no tabata haña sufisiente entrada pa bo por a atendé i bo no tabata ke tampoko pa bo desempleo bira un kos Un problema, sí. problema grandi, un ta tin otro choice di parti di nos komo gobièrnu, den Reino nos ta, pa bo aserká ku nos a pidió di sosten, ku nos por a hasi uso di esei pa hustamente pone ku tur empleadonan di e negoshinan, empresanan òf zelfstandigenan ku ta tin, ku nan por a keda gana un entrada durante e periodo ei ku inkluso ku lo bo ta ta den un lockdown ekonómiko. Pa bo no haña e ora ei un werkloosheid ku lo tabata desastroso pa mester un situacion sosial den bo komunidat. P'esei a hasi e aserkamentu ei pa por a yuda den e totalidat. Anto si, en bèrdat, bo a yuda e empresa eigenlik dirèkt, si òf nò? Esei ku nos tabata pone pa empresa Un tabata semper empresario inga den su saco. Tabata e semper pa yud'é como cu su economia ta wantá pa e paga e trahadó. Ta esey ta ta e geest riba e parti di nou cu nos ta tin. Un ta pa e empresario haña esey inga den su saco. No, nogoshi no ta bezig ta draai, bo no ta hañando entrada, mi no ke pa bo kita e hendenan ey fey trabou. Wel, ata un parti aki di bo salaris, ban bisa totalidat pakèt di bo empleadonan, a komparti aki komo yuda bo kuné. Pasobra no lubidá, ora ku nos a tuma esaki for di Hulanda tambe, no ta sin mas e empresario por a apliká ei. E ta tin ku manda mustra nos den totalidat di e proseso kiko tabata su loonlijst di kada persona, Ta kiko nan ta gana den trahando pa bo empresa? E loonlijst ei tabata wòrdu verifiká na SVB pa wak si esei ta kuadra ku e mesun empresario ei ku e empleadonan ei e tin nan registrá na SVB i pa ki salaris e tin nan registrá pa e ta paga e primanan sosial. E mesun dokumento ei tabata bai pa ontvanger SBAB SBAB tambe ta bay wak, hepa, akinan si mi mira den e periodonan prome, kiko ta e salarisnan di e empresa ey tabata manda bisa ku e trahadornan ey tabata gana. Ora bo haña e matching ey ku ta asina ta, anto ta da determina e ora ey X por ciento bo ta haña pa bo por paga nan, anto esei ku mester ta 80%, pasobra tur hende a perde un 20%, Pero ora bo no ta draai, 80% a tele ki duna e trahadó ei. No pa bo no mand'é kas. Ken ta tin henter un proseso, esei tambe ta bon pa nan komprendé ku a tuma lugá ku no ta zomaar a tuma e sèn i dun'ele na e empresario tampoko, sino ta tin kòntròlnan ku ora dura a tuma lugá dor di SMAP, kòntròlnan di parti di SVB, anto e manera ku nos sibi maneho ainda por nada, Hulanda a manda BDO Bin hasi e control y BDO a determina, anto ta scribi den rapport tambe, y esey pa a bay pa CFT den su rapport tambe, el a bay pa BZK tambe, cu nos a haya un goedkeurende verklaring pa e manera cu nos a atende kesènan cu nos a ricibi y duna den e proceso di nou. Aki aya si tin cosnan cu a bay cu mester a corigi despues, esey tambe SBAP A take care pero nos haña un goedkeurende verklaring. Ke men e henter proces ku nos hasi tambe a wòrdu aprobá dor di accountant apuntá dor di Hulanda ku a manda hasi kòntròl riba e sèn ku el a fia nos. Entry tax sa MLS e nòmber ta? Di e. Sí. Nos a kambia. Loke nos ke hasi ku e proposishon ei ta loke antes nos tabata yama logeergastenbelasting, ku despues a kita pasobra ta gewoonweg OB e ta. Ke men di OB riba huur di kamers ku tur eseinan, pero tambe OB ku ora ku na un dado momento bo bai un turista bin ke bai huur outo. Nos ke bisa si bo wak bon bo tin un situashon no ta den balansa den nos komunidat. Ke nos ke bisa esei? Bo tin hotelnan grandi ku tin nan kamber ku nan ta hür e turista ku ta bini i tin e OB ku ta wòrdu kobrá ku nan mester entregá na kaha di gobièrnu. Pero mas i mas tin un tendensia ku no ta nada malu, ku asta ami bisa e ta un di apoyá, e ta bon, ku turistanan ke bai keda mas ban bisa en bes di den un hotel grandi nan ke bai den un apartamento, nan ke bai den un flat òf nan ke bai gewoonweg den un kama òf un kamber, perdon, Di un kas ku ta pone un òf dos kamber ke tini bashí, so un tin yu mas einan, e tin kamber bashí, e ta ofresé ku bo por bin keda den un ambiente familiar. Ta algu ku ta tuma lugá rònt mundu. Ami konosé kos na Cuba, por ehemplo, masha hopi mes ke ta tumando lugá einan, anto bo ta bai den ambiente. E problema ta ku bo no tin un kòntròl ta kuantu apartamento, kuantu flat, kuantu kamber di kas nan tin ta wòrdu poné na disposishon djesei. Pasobra mayoria bia ora ku e alohamentunan ei ta tuma lugá tambe nan ta bai via dje sistema nan ta bisa di Airbnb. Kmente bo no tin kòntròl riba esei atòl. Anto nos tabata ta tempu nos ta den gobièrnu ku un proseso kaba pa SBAP mester a buska Kana pa wak kual ta tur e kamindanan ku tin apartamentonan, flatnan, kasnan ku kambernan ku tabata wòrdu pone na disposishon di turista pa nan por registrá nan mes. Anto basá riba e registrashon ei nan tambe e ora ei tabata por a wòrdu ban bisa sigui ku si ora ke tin turista i e ta kobra e OB einan anto si e ta entreg'é na na ka di gobièrnu. Es mas, Pero bo tin hende bien dje sistema ku ta boek fei trempan delantá riba Airbnb, pa kende tambe nos ta tin un proseso pa nos por a yega na un akuerdo kuné henter un un dokumento traha, un overeenkomst, kon ora hendenan boek einan Airbnb abo tin un zòrg entidat den manda e sèn pa nos. Pero den nos sistema di belasting nos ta tin e diskushon ku inspeksie ku tur eseinan ku eigenlijk Ku bo bai outorisá un Airbnb pa hasi esei tin ku enkele bo krea un òrdu un departamento di belasting pafó di bo pais. Anto esei legalmente ta ta na diskushon. Anto awor aki dan si bo ta bisa no pa bo kita for di henter asuntu di diskushon ei ku si bo hotelnan tambe ta kobra e OB riba kamer ku tur eseinan anto eventualmente bo no ta hañ'é pero si Mi ponele na entrance fee, anto bo tin un algun aspecto. Pasobra e ora ei mi ta kita e dolor di cabes pa misa cu e turista tin cu paga e ora ei. Yam'e logeergastenbelasting, pa nan ta comprende, pa ta OB ta einan anto cu posibilidad cu lo mi hañ'e si of no di e e hotel of e motel of loke sea ei. Kier bo Si mi cobra e turista cu ta bini fo'i trempa, upfront. Na entrada. Na entrada. Como ta cobra ei? Anto ora bo ta bini ora cu e fee cu bo referi na dje ei, cu fuera cu turista bini, manera por ehempel na Boneiru, segun mi e ta 75 dollar. ku bo tin ku paga, pasobra bo no tin e OB riba e kamer di hotel, bo no tin OB tampoko mas serka e transportbedrijf òf e huurbedrijf di outo, pasobra e ta wòrdu pagá delantá einan. Awor si nos kohe serka nos akinan, si mi tin un sinkushen mil turista ta yega, si mi mali, si mi apliká meskos ku Boneiru un 75 dòler, Si bo end up esei, sigur bo ta bai yega mas of menos 68 miyon florin ku lo bo generá na entrada, ku ta muchu mas tantu ku awor aki e aporte ku kada gobièrnu ta dunando na CTB. So CTB ta ya, si mi a ekiboká, mas of menos un 30, 35 miyon, anto basá riba despues bai resultá kuantu OB, hotelnan, etcetera a kobra i generá. Bo tabata bai wak e ora ei ku tin un diferensha ku nan tin ku haña algu mas si òf nò. Pero atrobe, komo ku bo no tin kòntròl kuantu sèn di OB ta drenta via di e kamernan di e kasnan, e parti di apartamentunan ku tur eseinan, bo no tin kòntròl riba esei. Klaro ku e hotèl bo a bisa asosiashon ta bisa bo, hey, Tin un situacion aki, un diskrepancia aki, bo no tin un level playing field. Esei ta e palabra. Nos ta paga, aya banda nan e Nan ta competi con di nos. Ami tin cu haña mi cu menos kamer di mi hotel cu mi ta cu mi ta huur. Aya banda nan hendenan ta bai, pero nan si no ta contribui na ca di gobierno. Anto esei no ta korekto Pero tampoco. lo nifiká den e den e kuadro aki ku, por ehèmpel, e e hotel ta keda eksonerá e ora di paga OB? Den e proposishon aki? Den e proposishon aki e ora ei bo ta kita e OB for riba e kamersnan di hotel, bo ta kita e OB eventueel for di e hür di outo bedrijvennan ei, pasobra turista a bin, tur turista ta bai hasi e ta bai keda den un hotel, den un kamer, den un flat, loke sea, of na kas di hende ke ta bai, e ta hür un outo, noem maar op, ku tur eseinan. Bo ta kita tur e parti ei, bo tin keda un pakete pasobra mama kobr'el e ori upfront, e 75 dòler manera ta na Boneiru, i Boneiru tin mas aserka pasobra Boneiru ta kobrabo tambe pa e parti di diving, anto esei ta hasié pa e su mantené su naturalesa bou di awa ku tur esei, si ku mi na na e divingnan ei pa bo bai hasi diving na Boneiru bo tin ku paga un 40 dòler tambe. Pa bo bo bai. Aserka, stel si lo bo ke hasi. Si bo ta un dive turista bo tin un adishonel ku bo tin ku paga kambio ku ta wòrdu usá e ora pa mantenshon di tur esena. Ok, esei ke men di ku si bo kobra na entrada, kon bo ta bai kobr'el? Dus ta e airline ta kobr'é adelantá pa bo for hende yega tin ku kanselá e parti ei uno, anto e otro parti ta esaki ta Subi bo loke nos ama cumplimentu, compliance, tur cu ta un caminda bo ta cubré, dus ene no por drenta sin paga. Esey sigur ta eficiente, e ta subi bo compliance pasobra na un dado momento y e ta pone entrada directamente pa bo ca di gobierno. Sin cu bo tin mester curi riba tanto controlo etc. Curi tras di hende cu ta paga of no paga y cu lo bo por bin end up tambe Den montantenan grandi ku ta ta abrí ku a wòrdu eksonerá awor i kla. Sí, pero kon ta e e kobransa ta bai ori? Via di airline Den of? momento ei mi tin ku kaba di wak kon e tin e ta wòrdu hinká den e proposishon di lei ta ku ta fei ora bo kumpra e ticket nan bo di bisa ku e airline ta kubr'é ke ta manera ke tin ku manda sèn pa bo òf ta ora ku e turista yega akinan e turista mes Sí, paso. ta pag'é online i òf ora yega nan na un booth Ku bo tin enan pone un ku enan bo tin ku pag'é, bo tin ku yega, bo tin ku kumpra bo kachi di entrada. Santo Domingo, ku ta un dje lugarnan ku mi bai ta, ora ora bo yega enan, bo bo pasa bai paden sin kumpra bo Sí, sí, turista. ta ta tin un Bo komo un tin visa bo tin card. bo tin ku pasa enan kumpra bo dies dòler pa bo por hasta pa bo por drenta. Ke men di e uitwerking ei mester bini, pero punto ta si Ku ku esei, ku un akshon asina ei bo ta haña eksen dirèkt den kaya di gobièrnu. No, e ora ei bo ta muchu mas efektivo i ta bin muchu mas sèn tambe ku enkele na disponibel ku bo por hasi no solamente den e parti ei ban bisa ku bo ta duna e sosten na CTB, pero ku ainda bo ta sobra for di dje ku bo por hinka den enseñansa, den bo infrastruktura i den bo produkto mes, deporte i den bo produkto turístiko mes tambe. Nos ta nos duna espacio prome pa nos invitado sera no. Yes. Señor Gijsberto, nos ke gradeci bo masha tanto mi pa e disposicion di a a combersa cu nos un rato. Oyente manera Etienne ta kuminsá bibu bibu manera bo akustumbrá e Tribuna Popular aki tambe tabata ta. Den studio sintá. Den studio sintá. Nos ta traha ku masha masha plaser. Nos ta gradesí bo nògmals señor Gijsbertha ke duna bo tòg e espasio pa bo tambe despidí. No, danki pa e oportunidat i tur esnan ku a sigui nos tambe, danki pa permití mi drenta den bosnan hogar. Bon wikènt. Yes. Bueno, y cu invitacion cordial pa bo keda den sintonia di Radio Hoyer Oyente, nos ta despidi awe meinta. Seguidamente DJ Danger lo deleita bo cu e seleccion cultural cu bo ta acostumbra di dje, Semana di Cultura habriendo djaluna awor, toch? Djaluna of e ta habri Semana di Cultura? Mañan, mañan, mañan. Bo mesa, nos, nos ta draai cu siman di school, no? Mañan e ta habri den bario di Marchena, Wishi Marchena. Yes. Ta bai tin, nan ta kuminsá na serka nos amigo Giovanni Abati na 7.1 Experience. Yes. Nan ta wapa, bai na ocho or tin misa, por lo menos na misa wishi. Anto mitad di nuebe ta kuminsá rei ku topa ke nan kasta di misa. Anto nan ta sigui wapa bai bebe kofi ku te etcetera. Den hofi Guayacá nan ta kaba na na Habaye. Anto i nan tin kos henter dia te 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 anochi nuebe or. Hopi great. Pues mañan nos ta nos ta duna inicio na esey. Bo mesa henter siman ta bai ta den e cuadro ey tambe. Pues un siman di biba nos cultura nos ta drenta aki. Invitacion pues pa bo tambe oyente whatever cu bo ta haci siman aki para ketu rato riba loke ta haci nos pueblo y nos cultura unico. Nos ta despidi awe deseando bo un feliz diasabra. Bon siman alvast. Bo mesa nos a traha ku masha masha placer awe meinta. Y nos tabata tin pues den e parti di hosting Romoldo Alfonso, Etienne Rosario, tras di control di sonido nos tabata tin Angelo Virgini, nos invitadonan ku tambe a acompaña nos awe meinta y bo servidor Rochelle Martijn di Senia. Feliz diasabra, feliz weekend. Chao chao. Esei pues tabata Tribuna Popular.